Ньурба оройуонун Малдьаҕар нэһилиэгэр 1959 сыллаахха аан бастаан оҕо тэрилтэтэ аһыллыбыта. Ол саҕанааҕы дьиэ кэргэн бары элбэх оҕолоох, сопхуос үлэтигэр түүннэри-күнүстэри түбүгүрэр дьоҥҥо оҕолоро сылаас дьиэҕэ, сымнаҕас ороҥҥо утуйан, минньигэс аһылыгы аһаан сылдьаллара улахан күүс-көмө буолбута. Онтон бэттэх номнуо 62 сыл ааһа оҕуста. Эттэххэ дөбөҥ курдук да, бу кэрдиис кэм иһигэр оҕо тэрилтэтин күндү көмүс ньээкэ уйатыгар тиэрдэр ыллыгынан, төһөлөөх элбэх кырачаан дьон киирбэт күннээх оҕо саастара ааспытын, төһөлөөх элбэх үлэһит бу оҕолору иитэн, көрөн-харайан ааспытын ааҕан сиппэккин. Үгүс сыллар устата бу эргэ детсады үлэһиттэр сылын аайы тэллэйин ыраастаан, өрөмүөннээн, акылаатын уларытан, оҕо төрөппүт бары сүргэтэ көтөҕүллэрин курдук олус тупсаҕайдык оҥостон, үлэлиир условияларын тэринэн оҕо иитиитигэр сайдыытыгар үгүс ситиһиилэнэн, сыл аайы инники күөҥҥэ сылдьан оройуон биир бастыҥ уһуйаана дэппиттэрэ. Биллэн турар бу барыта үлэтигэр бэриниилээх, сатабыллаах салайааччы уонна ханнык да үлэттэн иҥнэн-толлон турбат бука бары үлэһиттэрин үгүс сыралаах үлэлэрин түмүгэ буолар. Бу оҕону сайыннарар киин сэбиэдиссэйинэн киһи аайы бэриллибэт дьону сатаан түмэр, салайар талаанынан үрдүк таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Малдьаҕар нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Уйбаныаптар аймахтарын учуутал, иитээччи удьуорун утумнааччыта, ис хааныттан туохха барытыгар ураты эппиэтинэстээх, ирдэбиллээх, дьаһалталаах, киэҥ билиилээх Таисия Васильевна Иванова буолар. Үтүө күнүнэн, Таисия Васильевна! Баһаалыста, көрөөччүлэрбитигэр бэйэҥ тускунан, бу учууталлар династияларын туһунан билиһиннэриэҥ да? Үтүө күнүнэн. Ото династия диэн арааһа ийэттэн аҕаланыахтаах быһыылаах. Онтон биһиги учууталлар династияларбыт диэммит бу аҕам бииргэ төрөөбүттэртэн хааланар курдук. Икки хараҕа суох Бочуор оҕонньор сыдьааннара бу улахан уола Алексей Семенович норуот үөрэҕириитин туйгуна, өр сылларга Үөһээ Бүлүү орто оскуолаларыгар директордаабыта. Улахан кыыһа Сыр күөлэҕэ учуутала Мария Семеновна оҕону кылааска хаалларбат туһугар элбэх сыратын уурбута. Кыра кыыһа норуот үөрэҕириитин туйгуна, начальный класс учуутала, герой ийэ Елена Семеновна Улахан сиэнэ норуот үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, Азия оҕолоро стипендиата, Малдьаҕар оскуолатын Күөх оскуола диэн ааттаппыт Елена Степановна удьуор ситимин туппут учуутал, иитээччи идэтин ылан республика араас муннуктарыгар элбэх киһи үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Оттон мин бэйэм былаанбытын 900 Аҕыһыылаах Алдан медучилищены бүтэрэн бараммын Саҥаһым үтүө-мааны киһи Марина Николаевна дьонун көрдүн, урууллаатын диэн үлэтин миэстэтин туран биэрбитигэр Бэйэм да өйдөөбөппүнэн бу Малдьаарда дьааһылаҕа үлэлии тиийэн кэлбитим. Оттон ол кэлиэхпиттэн бу 41 хаары уулларан үлэлээн сылдьабын. Дьэ бу үлэлиириҥ кэмин устатыгар үгүс элбэх араас үлэһит үлэлээн аастаҕа дии. Онно саамай эн ханнык үлэһиттэргин бэлиэтиэҥ этэй? Мин үлэһиттэрим бары даҕаны хатыламмат, хатыласпат, киһи эрэ үөрэхтэр дьоһун дьонноро. Ким эрэ бэһээт биир чорбойор өрүттээх буолар. Ону кылын эрэ таарыйыахха наада ол киһини. Аан бастаан үлэлии кэлбит дьааһын коллективын билигин да наһаа чугастык, итиитик истиҥник саныыбын олох. Онно кимҥэ да куһаҕаны баҕарбат, хаҥарбат, куруук сүбэлии сылдьар Анна Ивановна, эдьиийим кэриэтэ киһим, оҕолорго ураты истиҥ сыһыаннаах, билигин киһи баты уос номоҕор сылдьар Мария Ивановна, уран иистэнньэҥ, наһаа сатабыллаах киһи Хаҥаһым Анна Алексеевна, минньигэс астаах повар, баҕарбыппын бары уһанар, толкуйдаабыппын барытын санаам хоту баар гынар эдьиийим Клара Петровна, ып-ыраас, түптүргэн туттуулаах Екатерина Дмитриевна, элбэхтик хаҥарбатар да бүтэһик, дьоһуннаах түмүгү оҥорооччу Любовь Прокопьевна, ыраас дууһалаах нарын-намчы дьүөгэм Анна Николаевна, дьааһылаҕа дьиҥ иитии, дьарык диэн өйдөбүлү киллэрбит Алевтина Ивановна, Прасковья Петровна, Куруук күлэ-үөрэ сылдьар дьээбэлээх кийиит Ульяна Петровна, ирдэбиллээх Ольга Ильинична. Үлэтигэр ураты эппиэтинэстээх Александра Яковлевна уу чуумпутук сылдьан коллективы түмэргэ дьулуһар Надежда Николаевна, таҥаска да, маска да сыстаҕас уус киһи Зоя Васильевна. Ити курдук салгыы туруохха сөптөөх. Кэнникилэр бүтэтэр буоллахпына кырыы нэһилиэк буолан олорор условия да суоҕуттан идэлээх үлэһит кэлбэт кыһалҕата билигин да баар. Онон били хэдиптээх буолан баран, эрдэ ыал буолан хаалан, киһи үөрэммэккэ хаалбыт кыргыттары кэтэхтэн үөрэтэлээн, үлэһит оҥортоон балаһыанньаттан тахсааһын отто баар дьыала. Ол курдук оннук үөрэммит бу Ольга Семеновна, Хардана Васильевна, Мария Викторовна, Алена Михайловна, Анна Альбертовна хайа да бэйэ-бэйэлээх очника бэриллибэт идэлэрин толору баһылаабыт дьон. Онтон 2017 сыллаахха өр сылларга ыра санаа оҥостубуппут дьэ туолан, Никита Афанасьевич Иванов баһылыктыырын саҕана «Мин Сахам сирэ Хүрбэбиири сүүйэҕэ» диэн үтүө дьыала чэрчитинэн үбүлэнэн, «Стройимпульс» компания тутуутунан толору хааччыллыылаах олус тупсаҕай икки этээстээх таас детсад дьиэтэ дьэндэйэн тахсыбыта. Бу маннык сырдык, киэҥ-куоҥ, кэнчээри ыччат үүнэр-сайдар дыбарыаска тэҥнээх дьиэтэ оҕолору, үлэһиттэри үрдүккэ кынаттаабыта, үтүөҕэ-сырдыкка угуйбута. Бу хаҥа детсадка киирэргитигэр үрдээх элбэх эмиэ үгүс үлэни көрсүбүккүт. Онно бу тутуллар кэмигэр барытын бэйэҥ олох хонтуруоллаан, сыыһаларын-халтыларын көннөттөрөн биэрбит буолуохтааххын. Киһи саҥа дьиэ туттарар буоллаҕына, эбэһээт хонтуруоллуохтаах эбит дии саныыбын. Бу биһиги бэйэбит олоруохтаах, үлэлиэхтээх дьиэбит хаачыстыбалаах буолар бэйэбит кыһаллабыт буол. Кэлии тутааччы дьоннор онно ким да наадыйбат. Ол гынан баран үчүгэй диэн кэлии дьоннор эн эппит замечание сразу көннөрөр, тыл бырахсан онохадаардаһа дьиэ дьоннор эбит этэ. Онон бу төрдүс сылбытын кыстаатыбыт Наһаа үчүгэй дьиэ киирэммит санаабыт көтөҕүллэн, ото киһи үчүгэйгэ начаас үөрэнэр дииллэр да кырдьык, ото үйэбитигэр маны благоустроенный дьиэҕэ сылдьыбыт дьон курдук. Оҕолорбут да үөрэн, төрөппүттэрбит нэһилиэнньэ бүтүн нүөртөн үөрдэхпит дии. Оттон миэбэл талааһыныгар, дизайныгар ото кыах баарынан, өй-санаа тиийэринэн үлэлээн Оттон онно биһиги бары коллективнай үлэспиппит олбуочча отоон гыммытым диирим хатаммат. Хойробу Ольга Семеновнаны кытта бараммыт миэбэлбитин талан, өҥмүтүн, түүбүтүн дьүөрэлээн, дизайнердары кытта үлэлэһэн бу. Оттон билигин отто көрбүт эрэ киһи барыта хайгыырыттан сылыктаатахпына арааһа куһаҕана суох быһыылаах. Бу Анна Михайловна Уларованы кытта кэлэ сылдьыбыт министерство үлэһитэ Мин араас республика элбэх сиргэ сырыттым, араас детсады көрдүм даҕаны, маннык ис дууһатыттан оҥоһуллубут детсады Нам улууһугар биирэр көрбүтүм диэбитэ. Онтон бу быйыл Оборнадзор бэрэбиэркэтин ыытааччы Үөһээ Бүлүү оройуонун дошкольнай отделын салайааччыта Любовь Васильевна Тумусова кыраһыабайдаа детсадтаах эбиккит диэбитэ, киһини хайдаары үөрдэр, били үлэлиир бэйэтэтэр Үлэһиттэр, оҕолор ситиһиилэрэ күнтэн күн, сылтан сыл элбээн иһэриттэн биһиги нэһилиэк олус киэн туттабыт уонна инники олохпут сырдык кэскилигэр бигэ эрэллээхпит. Бу барыта сүдү эппиэтинэһи чиэстээхтик сүгэ сылдьар айымньылаах үлэлэринэн ураты суоллаах-иистээх, дэгиттэр талааннаах бары үлэһиттэр сыралаах үлэлэрин үтүө түмүгэ буолар. Ол курдук 2020 сыллаахха республикаҕа тыа сирин детсадтарыгар биһиги Чуораанчык уһуйааммыт бастыҥ детсад диэн үрдүк ааты ылары ситиспитэ. Итиһии диэн улахан үлэттэн кэлэр. Үлэлиир кэмим устатын тухары үлэһиттэрим, оҕолорум барахсаттар үөрдүбүттэрэ элбэх, кынаттаабыттара баһаам. Ситиһии да элбэх, ол эрэн ойуччу тутан бэлиэтиэм этэ. Баан бастаан бэйэм иитиэхтээн иитээччи буолуон сөптөөх диэн оруу көрөн хостоон ылан иитээччи оҥорбут Сардана Васильевнам көҕүлээһиниттэн тоҕо биһиги атын дьоннор курдук кыттыбаппытый, биһиги да кыттыахха диэн тыл көтөҕөн оройуоннааҕы театрализованное представлениеҕа кыттан Номинация тиксибиппит бу кустаабас миэстэ буолбуппут наһаа уһуччу, наһаа үөрүүлээх этэ. Онтон иккис саамай улахан үөрүүбүт диэн 2009 сыллаахха Ваня Иванов республиканскай медолимпиадаҕа бастакы миэстэни ылбыта буолар. Оттон биир өссө умнуллубат ситиһиинэн 2020 сыллаахха Айтал Духов, Ярик Петров республиканскай робототехника күрэҕэр «Переработка мусор» диэн көрүҥҥэ иккиэн рекорд олохтообуттара. Өссө биир ситиһиинэн эмиэ бу эмиэ сүүрбэ сыллаах Даша Данилова дуобакка республикаҕа үһүс миэстэ буолбута буолар. Оттон умнубаппыт араас республиканскай күрэхтэргэ оҕолорбут вокалга, разговорнай жанрга лауреат араас степени Мода театра Гран-при буолуталаабыттарын, Харгун Михайловпыт республиканскай театрдар Сата фестивалларын биһирэбилин ылбытын. Оҕолорбут хубу-хоторутаата Нижний Новгородка нуучалыы ыытыллар реконструирование күрэҕэр кытыытык-хотуутук кыттан Кыайыыга дьулуур номинация кыайыылаахтара буолан кэлбиттэрэ элбэх киһини үөртэ. Чуораанчык уһуйааҥҥа өр кэмҥэ ситиһиилээхтик үлэлээн кэлбит Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, нэһилиэк социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайката, республикатааҕы педагогтар 13 съезтэрин делегата, үрдүк категориялаах иитээччи Надежда Васильевна Босикова. Айылҕаттан иитээччи буолан ананан кэлбит, оҕолорго ийэлии истиҥ сыһыаннаах эйэҕэс майгылаах киһини оҕо да, төрөппүт да наһаа сөбүлүүр, убаастыыр, махтанар. Уһуйааҥҥа саҥа киирбит хас биирдии кырачаан оҕо Надежда Васильевна сылаас илиитигэр киирэн адаптациятын олус түргэнник уонна чэпчэкитик аһарынар. Ол курдук идэтин толору баһылаабыт опыттаах педагог Надежда Васильевна этэринэн, оҕо сөптөөхтүк сайдарыгар, дьоҕурун арыйыыга, сайыннарыыга оҕо сылдьар сирин дьиэ кэргэн эйгэтигэр тэҥнии тутан, онно сөптөөх условия олохтоон иитии-үөрэтии барыахтаах. Оччоҕо сыыйа оскуолаҕа киириэр диэри элбэх өйдөбүлү иҥэринэр, билэ-көрө сатыыр баҕата үрдүүр, өйө-санаата сайдар, үтүө сиэри-майгыны иҥэринэр, дьулуурдаах, тулуурдаах буола улаатар. Онно төһүү күүһүнэн эбии үөрэхтээһин үлэтэ буолар. Надежда Васильевна оҕолорго ыытар араас куруһуогун үлэлэринэн оройуоннааҕы педмастерскойдарга кыттан үлэтин уопутун хаста да тарҕатан турар. Бу саҥа детсадка киирэн баран эбии үөрэхтээһини сайыннарар сыалтан Өркөн өй хоһо диэн аһыллыбыта. Бу манна оҕо өйө-санаата киэҥник сайдарыгар педагогтар араас анал программаларынан дьарыктыыллар. Ол туһунан Чуораанчык детсад старшай иитээччитэ аныгы үйэ сайдыытын сиэринэн оҕолору робототехникаҕа дьарыктыыр педагог уонна бу эйгэҕэ үлэтин түмүгүнэн үгүс элбэх ситиһиилэрдээх үрдүк категориялаах иитээччи Мария Викторовна Кононова билиһиннэрэр. Бу саҥа детсадка киирэн баран 2018 сыллаахха сэбиэдиссэйбит Таисия Васильевна Smart Education диэн фирма директорынан Октябрина Семеновна Петровалыын кэпсэтэн Центр занимательных наук диэн кабинет арыйбыттара. Бу хоспутугар араас хайысханнан үлэлииргэ сөптөөх эйгэ тэриллэн, оборудованиета барыта ылыллан, биһиэхэ педагогтарга үлэлиирбитигэр уонна ФГОС-ка, СанПиҥҥа толору эппиэттиир условия баар буолбута. Онтон 2018 сылтан аныгы үйэ хардыытын батыһан оҕо оҕону өйүн-санаатын, болҕомтотун, толкуйун, айар-тутар дьоҕурун сайыннарар сыалтан СТИАМ «Образование детей дошкольного возраста в условиях сельского ДОУ» диэн проект оҥостоммут үлэлэтэ сылдьабыт. Бу проекпытынан 2019 сыллаахха республиканскай инновационнай площадка буолбуппут. Проекпыт биэс хайысханан үлэлии турар. Бастакы хайысхабыт Фридрих Фребель ньымаларынан дьарыктар. Бу маны үрдүк категориялаах иитээччи Надежда Васильевна Босикова салайан ыытар. Онтон Любознайка диэн тыынар уонна тыыммат айылҕаны эксперименнээһин хайысханы бастакы категориялаах иитээччи Нюргяна Николаевна Попова ыытар. Ахсаан уонна булугас өй хайысханы үрдүк категориялаах иитээччи Ольга Семеновна Ушканова салайар. Ольга Семеновна оҕолору дуобакка 2003 сылтан, оттон сонорго 2017 сылтан дьарыктаабыта. Ол курдук араас сылларга районнай, региональнай, республиканскай күрэхтэргэ кыттан бастакы иккис миэстэлэрдээхтэр. Онтон бэһис хайысхабыт робототехника эйгэтигэр бастакы хардыылар. Бу хайысханы мин бэйэм салайан ыытабын. Ур кыһылларга араас күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кыттар этибит, ол гынан баран бу проект киириэҕиттэн ситиһиибит өссө элбээтэ диэн биһиги үөрэбит. Бу робототехникаҕа хаһааҥҥыттан дьарыктаан саҕалаабыккытый? Робототехникаҕа аан бастаан 2016 сыллаахха биһиэхэ үлэлии сылдьыбыт эдэр иитээччи Егорова Анастасия Андреевна саҕалаабыта уонна бастакы күрэххэ кини кытыннартаабыт оҕолору. Онтон 2017 сылтан халкыын үлэлииччи. Дьэ ити дьарыктанаҥҥыт бу робототехникаҕа туох ситиһиилэннигит, ханна баран кытынныгыт? 2017 сылтан сыл аайы деталька уонна робот роботс күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кыттабыт. Уонна былырыыҥҥыттан ити First Russia Robotics Championship диэн реконструирование күрэҕигэр кытынныбыт. Онтон хаамай улахан ситиһиилэрбитинэн буолаллар 2018 сылга Самсонов Николаша Таилаҥҥа ыытыллыбыт международнай юношескай робототехника күрэҕэр финалист буолан кэлбитэ. Онтон 2020 сылга былырыын Бүлүүгэ ыытыллыбыт республиканскай деталька күрэҕэр Петров Ярикпыт уонна Духов Айталбыт переработка мусор категорияҕа республика үрдүнэн 12 сааһыгар диэри саастаах оҕолорго рекорд олохтообуттар. Онтон быйыл лего-конструированиеҕа республиканскай этапка кыттан, алта хамаанда иһигэр киирэммит Нижний Новгородка Новгород куоракка ыытыллыбыт национальнай чемпионатка кыттан «Стремление к знаниям» диэн номинация кыайыылааҕа буолан кэлбит. Наһаа үчүгэй дии. Эҕэрдэлиибин Мария Викторовна. Онно бу Нижний Новгородка саха ириттэн хас буолан барбыккытый? Саха ириттэн алта хамаанда буолан баран кытынныбыт. Ол онтон үһэ Ньурбаттан бараһарбыт. Уопсайа 29 хамаанда кыттыбыта ити биһиги категориябытыгар. Хаамай элбэх Хахаһириттэн уонна Пермьтэн кэлбиттэрэ. Бу детсад өссө биир сүрүн уратытынан оҕолору театральнай искусствоҕа олус табан үөрэтэллэрэ буолар. Онно сатабыллаахтык оҕолору дьарыктыыр олус талааннаах киһинэн буолар Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Ньурба улууһун норуот айымньытын сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайката, үрдүк категориялаах иитээччи Ольга Семеновна Ушканова. Мин 2003 сылтан оҕолору куруһуок тэрийэн театрбын саҕалаабытым. Онтон ыла араас оройуоннай, республиканскай театр и дети, синяя птица, олоҥхо фестивалларыгар кыттан, тоҕуста кыттыбыппытыттан алта төгүл гран-при, үстэ бастакы миэстэ, алта төгүл бастыҥ оруол уонна иккитэ бастыҥ салайааччы аатын ылбыппыт. Ол курдук ахтан санаан ааһар буоллахха, 2003 сыллаахха аан бастакы кыттыбыт Куобах диэтэ остуоруйабытыгар Айта Ивановам Бөтүүк оруолугар Бөтүүк оруолун оонньоон бастыҥ оруол аатын ылбыта. Онтон тэттэн биһиги сыл көтө-көтө ыытыллар театр күрэҕигэр сылын аайы куруук кыттабыт. 2006 сыллаахха Сата республиканскай театр фестивалыгар Кустар-хаастар остуоруйаны туруоран, бастыҥ уруол аатын ылбыт Сергей Михайлов Дьыгабааб уруолугар Машенькаҕа Нюрбина Софронова бастыҥ уруолун ылбыттара. 2008 сыллаахха дьиэ кэргэн сылыгар Колобок остуоруйаны туруоран Вася Федоров бастыҥ оруол ылбыта. Онно дьиэ кэргэн сылыгар биир да дьиэ кэргэн сөбүлэспэккэ буолбутугар уонча хонук хаалбытыгар оҕобут кыттыан наһаа баҕарар, ыалбыт ийэтэ наһаа кыттыан баҕарар. Ону аҕабыт буолбакка сылдьыбытын анаан үлэ чааһын кэнниттэн киэһэ дьиэтигэр тиийэммин Оҕоҥ баҕарар эйигин эрэ көрбөттөр, оҕоҕун сыаналыыллар. Эн киирэҥҥин эһэ буолан тахсарыҥ улахан эбит, атын оҕолоруҥ буолаллар дии диэммин манчыыктааммын отто хаҥарбакка киирэн таххар буоллахпына буолуом диэн сөбүлэспитин, дьэ онтон эрийэн мускуйан бастаан хаҥата уох, онтон улам саҥардан хаҥатын эбэн, бастыҥ оонньооччу оруол буоланнар оройуоҥҥа киирэн гран-при буолуохтарыгар диэри кыттыбыттарыттан олус үөрбүтүм уонна Федоровтар дьиэ кэргэннэригэр наһаа махтаммытым. Ол курдук, 2010 сыллаахха Синяя птица региональный театр күрэҕэр онно Кыайыы 65 сылыгар Күн сырдыга диэн дьүһүйүүннэн кыттыбыппыт. Онно Саха театрын артыыстара Саргылана Адамова уонна Валентина Чиркова. сыаналаабыттара уонна бастыҥ оруолу Гран-прини ылбыппытыттан сүрдээҕин үөрбүппүт. Онтон 2012 сыллаахха олоҥхо сылыгар Күөнү көҕөччөр күүстээх-уохтаах күн күндүлү бухатыыры оонньообуппут. Аан бастакы олоҥхоҕо холонуубут ол этэ уонна онно кыттаммыт биһиги республиканскай күрэххэ кыттан Гран-при буолбуппутуттан сүрдээҕин үөрбүппүт. Онно оҕолорбут бухатыыр оруолун оонньообут Вася Данилов, абааһы уолун оонньообут Вася Тимофеев, Сандаара Куону Кэрэчээнэ Афанасьева, абааһы кыыһын Эльза Карамзина, Сорук Боллуруолу Муза Рехлясева олус үчүгэйдик оонньооннор биһиги даҕаны олоҥхону туруоруохпутун сөп эбит диэн күүстээх санааны ылыммыппыт. Онтон 2014 сыллаахха Куһаҕан кусчааны оонньообуппут онно Куһаҕан кусчаан оруолун Анджелина Егорова наһаа үчүгэйдик кыттан эмиэ бастыҥ оруол ылбыта. Ол кэнниттэн өс хоһоонунан ыытыллыбыт киһиргэс бөтүүгү туруорбуппут, онно бастакы миэстэни ылбыппыт. Онтон 2018 сыллаахха нуучча норуотунай остуоруйатын Моруосканы оонньооммут эмиэ бастакы миэстэ буолбуппут. Онтон быйыл быйылгы 21 сылга Кыайыы сылыгар анааммыт күн сырдыгын дьүһүйүүнү туруораммыт эмиэ быйыл гран-при буоламмыт үөрүүбүт улахан. Ити күн сырдыга диэн дьиҥнээх олохтон ылаҥҥын ити бэйэм суруйбуттум дии сценарийын. Киһи аймаххытын кытта эбээстээхтэр буолар. Биһиги мин кэргэним ийэтэ ити күн сырдыгын иһиэртибэтэ диэтэхпинэ ыһыспаппын тоҕо диэтэххэ кини ийэтэ бурдук хомуйан кутуйахха сааһын хомуйан оҕото иккилээҕэр уонна алтайдаах оҕотун хаалларан хаайыыга баран өлбүтэ. Уонна эһиги ити көстүүмнэргит, декорацияларгыт олоҕу ураты чаҕылхай буолар дии. Итини барытын хайдах эһиги ситиһэҕитий? Отто итини аан бастаан отто оҥорорбутугар бу декорациябыт хайдах буолуохтааҕый диэн толкуйдаан ырытан көрөбүт уонна биһи маннык остуоруйаны маннык остуоруйаны туруорабыт эбэтэр маннык дьүһүйүүнү оҥоробут диэн биһиги холобурун этэбит онтон бары дьүүллэһэбит маннык Маннык декорация барыан сөп, бу маннык наада диэн сэбиэдиссэйбитигэр эппитэхпитинэ, Таисия Васильевна туох наадатын этин барытын олоҕо ылыахпыт, булуохпут диир уонна бука бары манна өрөбүл, өрөбүлү, өрөбүл диэбэккэ, бука бары үлэһиттэр саба түһэн үлэлиирбит түмүгэр уонна төрөппүттэр көмөлөрүнэн ити биһиэхэ ситиһиилэр кэлэллэр, кыайабыт, хотобут. Кэнники үс сыл иһигэр биһиги детсаппытыгар эдэр кэскиллээх үлэһиттэр кэлэн айымньылаахтык үлэлии-хамсыы, айа-тута сылдьаллар. Уопуттаах иитээччилэр сүбэлэрин-амаларын иҥэринэн, үлэлэригэр утумнаахтык туһаналлар. Бу хамсык кэмигэр оҕолорун араас таһымнаах районнай, республиканскай күрэхтэргэ кытыннаран номнуо үгүс ситиһиилэннилэр. Оту мин куруук этэрим курдук оҕо ханна төрөөбүтүттэн, ханна олороруттан тутулуга суох хайдыахтаах, хаасталаахтартан хаалыахтаах. Итинник санаанан салайтаран оҕо хайдар эйгэтин кур хаҥардан тэриниэхтээхпит, систиэмэлээхтик үлэлиэхтээхпит. Бу кэлэктиип иилиир-хааллыыр дьоно бары Ленин партия хомсомуол диэн тыыҥҥа иитиллибит дьон буолан чиэһинэйдик үлэни өрө тутан, сыаналаан, эппиэтинэһи өйдөөн, олоххо киирэр араас саҥа сүүрээни барытын хабан ылан үлэлиибит, эдэрдэрбитин такайабыт. Уруккуну умнубакка, хаҥаттан хаалбакка, сыаллаах-соруктаах, бэйэтин баҕа санаатын салайынар, дьон ортотугар тэҥҥэ алтыһар, хайа да боппуруоска иҥнэн-бохсон турбат, араастаан эргитэн толкуйдуур. ситиһиилээх дьону иитэн таһаарыахтаахпыт. Оҕо саастартан уһуйаҥҥа иитиллэн көрүү.